Dwi'n dechrau gyda Malcolm X. Muslim croenddu oedd Malcolm X. Bu'n amlwg iawn yn yr ymgyrch dros hawliau'r D&D yn yr Unol Daleithiau yn 60au yr hen ganrif. Dywedodd Malcolm X, non-violence is fine, as long as it works. Yr awgrym, wrth gwrs, yw bod Malcolm X yn ame os allai Didreisedd weithio o gwbl byth. O'r herwydd yn groes i bwyslais Martin Luther King, mynnodd Malcolm X, mae'r unig ateb yn ei gyfnod i sefyllfa'r D&D yn yr Unol Daleithiau oedd ymateb i drais a thrais. Dyma waelod a gwraidd y ddarlith hon. Ni fîm erioed, a minnau ar fy nghyffes gyhoeddus fy hun yn heddychwr, yn gwbl argyhoeddiedig fod Didreisedd yn y pen draw yn medru gweithio. A phobl dan bawen gormes, onid oes yn rhaid yn y pen draw wrth drais i'w ryddhau. Felly pan ddath y cyfle i draddodi'r ddarlith hon, penderfynais boed yn gan ein gywir i ymatal rhag pedlera'r syniadau cyfarwydd, y meddyliau man a'r dadleuon esmwyth a fi i mi ers 15 mlynedd ar hugain mor ddiffrwyth a cherig yn hytrach es ati trwy gyfrwng y paratoi i weld os oedd Didreisedd yn wag fel ysgerbwd o ddyn a welais yn lyfrdi'r ysgol Llawerdydd, neu i'r gwrthwyneb, os oedd Didreisedd yn gweithio, yn wleidyddol, yn grefyddol, yn ddiwylliannol ac yn gymdeithasol, yn gweithio. Wedi'r hir rhag ymadroddi, dyma ddychwelyd at ein man cychwyn, geiriau Malcolm X. Non-violence is fine, as long as it works. Diben y ddarlith hon yw dangos fod ac amlygu sut mae Didreisedd yn gweithio. Ceir trwch o enghreifftiau o boblogaethau sifil mewn trefn a gurddas yn ymarfer Didreisedd, streiciau, boicotiau, anifuddod cymdeithasol, economegol a diwylliannol, i sicrhau hawliau a rhyddid newydd. Ers troad y ganrif hon, trwy gyfrwng Didreisedd systematig, trwyadl, dymchwelwyd cyfundrefnau gwleidyddol autocrataidd yn Serbia, Madagascar, Georgia a'r Ukraine. Didreisedd llaciodd afel yr estron ar Libanus yn 2005. Didreisedd orfododd unben Nepal i ganiatáu hawliau cyfansoddiadol sylweddol iawn i'w bobl yn 2006. Ar ddechrau 2011, dymchwelwyd cyfundrefnau gormesol a fi'n ddiogel yn ei lle ers degawdau yn Tunisia a'r Aifft. Yn 2018, chwyldro melfed Armenia. Yr un modd, Sudan 2019, Puerto Rico 2019. Y moratariwm ffracio yma ym Mhryden eto yn 2019. Llwyddodd ymgyrchwyr lleol a phrotestiadau cymunedol cwbl ddidrais ar ôl 8 mlynedd i sicrhau gwaharddiad cychwynnol yn y flwyddyn honno gan arwen at waharddiad parhaol yn 2025. Bu'r streiciau ysgol a gychwynnwyd gan Greta Thunberg yn 2018 ac sydd yn parhau ledled byd hyd y dydd heddi yn gyfryngau i greu blaenoriaeth ryngwladol o newid hinsawdd gan ddylanwadu ar bolisi a thrafodaeth gyhoeddus. Tri dadl y ddarlith ar uchel y ffaith fod Didreisedd yn agored i bobl, tra bod ymgyrchoedd arfog yn gaeedig. Nid oes
i ddidreisedd na ffin na rhwystyr. Gall unrhyw un, am ba reswm bynnag, ymuno ar gyfranogaeth eang hon sy'n allweddol i lwyddiant bob ymgyrch ac ymgyrchu gwleidyddol. Rhwng pobl ar ymgyrch arfog i ddymchwel teir neu lywodraeth ormesol, mae yna furiau moesol yn sefyll. Muriau gallu corfforol hefyd anerth cymeriad, muriau arbenigedd ac ymrwymiad. Yn fynych, muriau diadlam yw'r rhain, nid oes modd dringo drostynt. A hynny'n creu sefyllfa lle mae rhyw rai yn ymladd yn erbyn y gormeswr tra bod y trwch o'r boblogaeth yn anabal neu'n anfodlon ymuno. Nid oes y fath muriau yn bodoli rhwng pobl a didreisedd. Mae ymgyrchoedd di-drais yn union oherwydd i natur yn creu gofod i'r gwryw a'r benyw, yr ifanc hŷn a'r hen, y gweddol a'r gwaith, y pwyllog a'r gwyllt, y llwfwr a'r glew i ymuno. Mae didreisedd yn hyrwyddo ymrwymiad cyffredinol, heb hawlio fod ymrwymiad pawb yr un fath. Felly, cyfeillion, mwyn i ni gerdded yn gitsgam, dyma amlinelliad o gyfeiriad y ddarlith wedi ystyried yn fras pam a sut mae didreisedd yn gweithio, byddwn yn troi at ddwy enghraifft o ddidreisedd ar waith. Wedi crynhoi wedyn, fy mwriad i orffen yw gosod y cyfan mewn ffrâm feiblaidd, gan mai calon bren sydd i ddidreisedd heb ffydd yn new. Mae didreisedd yn meithrin ehangach cefnogaeth a lletach ystod o gyfranogaeth nag ymgyrchoedd arfog. I berthyn i'r cwmni dethol arfog, mae rhaid wrth arbenigedd. Arbenigedd i fedru defnyddio cyllell, neu neu bom, neu ddrôn. Nid oes rhaid wrth arbenigedd o unrhyw fath i fod ar rhan mewn ymgyrch di-drais. Yn bwysicach na dim, mae'r gwahanfyr moesol. Chydig iawn o bobl sy'n barod i ddefnyddio'r gwn a'r bom i ladd. Gan gydnabod fod gorfodaeth filwrol yn newid y ddeinamig hon ychydig, credaf mai teg i'w deud y bydd y mwyafrif bob amser o'i gwirfodd yn dewis peidio. Mae didreisedd yn agored i bawb. Geilw ymgyrch arfog am gomitment, a hwnnw yn gomitment i'r carn. Ond mae didreisedd yn creu gofod i'r rheini sydd â'i hymrwymiad i'r achos yn dyn, ac i'r rheini sydd â'i hymrwymiad yn fwy llac. Dyma un o gyfrinachau llwyddiant didreisedd. Nid oes iddo fur na ffin, ac o'r herwydd fe gynnwys ystod ehangach o bobl na phob ymgyrchu arfog. Cynhwysir pobl ar draws ffiniau rhyw, oed, crefydd, hil, eideoleg, proffesiwn a statws cymdeithasol. Gyda'r amrywiaeth hwn o gefnogaeth, mae'n wirioneddol anodd i'r gyfundrefn ymateb, neu i'r teirn ymateb, gan nad hawdd i'w gwybod ble i dechrau ymateb i ystod mor eang o wrthwynebiad. Beth bynnag boi natur, mae pob cyfundrefn yn pwyso ar golofnau grym. Deunydd crau y golofnau grym rheini yw pobl. Pobl sydd o bwyso arnynt yn gallu newid i teyrngarwch. Ym mhob sefyllfa o densiwn gwleidyddol boi bach neu fawr, yr hwnna orfi yw'r hwnna all ddymchwel colofnau grym ei wrthwynebydd. Mae'r ystadegau'n dangos fod didreisedd wedi llwyddo'n well yn hynny nag ymgyrchoedd arfog.
Wrth ystyried 5 ar 20 o ymgyrchoedd mwyaf sylweddol y blynyddoedd rhwng 1950 a 2006, gwelir mai ymgyrchoedd di-drais oedd 20 o'r 5 ar 20, ac o'r 20 yna, bu 4 ar 10 yn llwyddiannus. Mae ymgyrchoedd arfog yn llawer mwy tueddol i gynnal colofnau grym y gelyn, tra bod didreisedd yn llawer mwy tebygol o erydu'r colofnau rheini o'i dymchwel. Gan gydnabod y paradox, un o bennaf arfau didreisedd yw ymateb y gyfundrefn iddo. Gwelir yn aml fod ymateb ffyrnig gan deir neu gyfundrefn i brotest neu anifuddod cymdeithasol yn brofiad tebyg i daflu pêl yn erbyn y wal. Y canlyniad anorfod yw bod y bêl yn dod am yn ôl yn galed, ac o'r herwydd mae didreisedd yn llawer mwy tebygol o ennill cefnogaeth ryngwladol nag yw ymgyrchoedd arfog yn erbyn teirn neu gyfundrefn ormesol. A ydwyf felly heno yn awgrymu i chi bod trais ddim yn llwyddo? Dim o beth ar byd. Ystyriwch chwyldro Rwsia, China, Algeria, Cuba, Vietnam, bob un yn enghreifftiau o lwyddiant ymgyrchoedd arfog. Ond mae'r enghreifftiau hyn, bob un, yn amlygu grym y ddadl fod didreisedd yn llawer mwy tebygol o ennyn cefnogaeth a chyfranogaeth dorfol. Mae ymgyrchoedd arfog yn llwyddo, odyn. Maen nhw'n llwyddo i gipio grym. Ond mae'r gost, a sylwch ar hyn, fyddwn ni nôl at hyn, maes o law, mae'r gost i'r boblogaeth sifil yn uchel i'w ryfeddu. Os sicrhawyd grym a thrais, beth sydd i atal y defnydd o drais i gynnal grym? Ydy mae grym arfog yn llwyddo, ond mae canlyniadau a goblygiadau'r llwyddiant hwnnw yn erchyll. Cyn symud mlaen, hoffwn gadarnhau jyst un neu ddau o bethau. Mae didreisedd yn llwyddo trwy feithrin dyfnach, lletach, cyfranogaeth nag ymgyrchoedd arfog. Mae didreisedd hefyd llawer yn tebycach o ennyn cydymdeimlad a chefnogaeth allanol, a chydblethiad o bwysau mewnol a disgwyliadau allanol yw'r pennaf gyfryngau o ddymchwel teirn neu wedd newid cyfundrefn wleidyddol. Beth bynnag mwy natur, mae pob cyfundrefn wleidyddol yn pwyso ar golofnau grym, a chreu'r colofnau hynny o bobl sydd yn naturiol yn gallu newid tirgarwch. Ym mhob sefyllfa o densiwn gwleidyddol, yr hwnna orfi yw'r hwn sy'n llwyddo i siglo a wedyn dymchwel colofnau grym ei wrthwynebydd. Dwi am i ni droi nawr a chanolbwyntio ar ddwy sefyllfa unigol o'r gorffennol agos, ond yna llall yn gyfredol heno nawr. Bydd y ddwy sefyllfa yn cynnig cyfle i ystyried mewn mwy o fanylder didreisedd ar waith, gan gydnabod mae dim ond edrych fel petai trwy drwll y clo y gellir gwneud heno. Y chwyldro yn Iran i ddechrau, 1977 i 1979, a wedyn yr intifada cyntaf, 1987 i 1992. Fy mwriad ar ôl ystyried y naill a llall yw sôn ychydig am effeithiolrwydd rhyfedd a rhyfeddol didreisedd nawr heddi heno ym Mhalesteina. Felly, y chwyldro yn Iran, 1977 i 1979.
Disodlwyd Shah Muhammad Reza Pahlavi gan y chwyldro Islamaidd. Nawr hanfod y chwyldro hwnnw oedd didreisedd strategol dyfal dygn. Streiciau a phrotestiadau yn gyrchoedd aros adre, anifuddod gyhoeddus. I ymgyrchoedd arfog fethu sawl tro, llwyddodd didreisedd i siglo a dymchwel colofnau grym y Shah. Yn 1977, gwelwyd newid sylfaenol yn natur yr ymgyrchu yn erbyn y Shah. Wedi trai'r ymgyrchu arfog, daeth llanw o ddidreisedd. A thon yn dilyn ton i dorri yn erbyn y colofnau grym a fi'n cynnal y Shah a'i gyfundrefn. I ymuno ar ymgyrch di-drais, daeth gwerin a bonedd, tlawd a chyfoethog, crefyddol a seciwlar, gweithwyr, myfyrwyr, clerigwyr, ysgolheigion, beirdd, cantorion, dramodwyr. Y cyfan yn llifo, fel tonnau'r môr, yn araf a sicr cwmpo yr naill golofn grym ar ôl y llall. Gan adael cyfundrefn y Shah yn pwyso ar yr olaf un, sef grym milwrol, y fyddin a'r heddlu. Cwmpodd y golofn ola honno ar yr 11 o Chwefror 1979. Yn gyhoeddodd y lluoedd arfog na fasen o'r agor yn ymyrryd mewn protestiadau di-drais yn erbyn y Shah, maes o law mewn dim amser. Cwmpodd y Shah o rym. Defnyddiwyd tair arf yn benodol i ddymchwel cyfundrefn y Shah yn Iran. Streiciau cenedlaethol, protestiadau torfol cyson, a strwythur o anifuddod cyhoeddus. Canlyniad y di-dreisedd oedd agor y drws i bawb oedd eisiau bod ar rhan yn y brotest yn erbyn y Shah. Sylweddolwyd yn fuan iawn, mae colofn grymusaf y gyfundrefn yn Iran oedd y golofn filwrol. Datblygwyd o'r herwydd pwyslais ar beidio creu gelyn o'r lluoedd arfog. Yn ystod 1971-1979, bu'r ymgyrchoedd arfog yn gyson ymosod ar gyfundrefn y Shah. Carfan fechan o'r boblogaeth ymunodd ar ymgyrchoedd arfog hyn. Pam? Oherwydd natur ymgyrch arfog. Cylch cyfyng ydyw, arbenigol dethol. I'r gwrthwyneb, y dorf, cyffredin, agored, symudliw, oedd calon yr ymgyrch di-drais yn Iran. Gan ddechrau 1977 a chyflymu ar ôl haf 1978, cydiodd di-dreisedd yn ychymyd pob haen o gymdeithas Iran. Gan ddewis peidio ymosod ar y fyddin, bu di-dreisedd Iran yn llifo fel dŵr o gwmpas y milwyr a heddlu'r Shah. Ymatebodd y gyfundrefn a thrais dychrynllyd i brotestiadau gyhoeddus, gan obeithio felly ei chwalu a'i gwasgaru. I ymosodiadau arfog greu difrod a thrafferthion penodol i gyfundrefn y Shah, di-dreisedd a methiant y Shah i ymateb i di-dreisedd, fi'n gyfrifol am yr erydu systematig a gwmpodd yn aill golofn grym ar ôl y llall. Gorweddau graidd awdurdod Ruhollah Mustafa Khomeini ar y pryd, nid yn ei argyhoeddiadau crefyddol, ond yn ei safle fel yr unigolyn charismataidd hwnnw, oedd yn arwain y symud tuag at newid yr oedd pawb yn Iran yn deheu amdano. A thrylyth Khomeini oedd glynu wrth ddi-dreisedd, weitha sawl galwad y thynfa a gwthio i'r gwrthwyneb. Gan fyny di-dreisedd, llwyddodd Khomeini i gadw drws ar agor i bawb oedd yn dymuno,
cael bod yn rhan yn yr ymgyrch. Roedd lle a chyfle mewn ymgyrch di-drais i'r benyw a'r plentyn i wneud sawiad a chyfraniad. Ers 1960, bu protestiadau lled gyson yn erbyn y siâp. Protestiadau gan fenorion, ysgolheigion, myfyrwyr, cyfreithwyr, barnwyr, a'r protestiadau hynny i gyd yn troi ar uchel y brif ddinas, Teheran. Bu'r protestiadau hyn yn boen, ond nid yn boenus i gyfundrefn y siâp. Yn 1977, darganfuwyd o'r newydd hen rwydwaith, sef y mosgiau yn lleol. Trwy gyfrwng y mosgiau, llwyddwyd i sianelu gwybodaeth a lledaenu cenadwri i bob cwr a chornel o'r wlad. Gan ddefnyddio'r rhwydwaith hwn, gyrhaeddwyd y pwynt hwnnw. Y pwynt hwnnw ym mhob ymgyrch pan ddaw'r posibilrwydd o lwyddiant yn realiti yn nychymig pobl. Wedi cyrraedd y pwynt hwnnw, mae'r bobl a fi allan ar ymylon yr ymgyrch yn ymuno. A gyda'r ymuno hwnnw, mae'r clofnau cynhaliol yn gwegian. Ac o'r herwydd, mae rhaid i'r sawl sydd yn gefnogol i'r gyfundrefn benderfynu a'i llesol bellach i'w parhau gyda'r gefnogaeth honno. A dyna'n union y ddigwyddodd ym mis Chwefror 1979, pan gamodd y lluoedd arfog i ffwrdd o'r siâp gan ei adael yn ddi amddiffyn. A bo chi digwydd bod wedi bod yn aros am yr ond, dyma'r ond hwnnw. Ond, cwta flwyddyn yn ddiweddarach. Roedd y cyfan yn annibynnod o drais a diflastod. Daeth clerigwyr radical i'r rym, a'r rheini yn ymwrthod a llawer iawn, os nad y cyfan, o'r hyn a fi mor allweddol bwysig i gymaint o'i cyd Iraniaid. Llwyddiant, i fi gael tanlinellu, llwyddiant didreisedd yn Iran, oedd casglu ynghyd i un ymgyrch pob lliw a llun o wrthwynebiad i'r siâp. Methiant didreisedd yn Iran oedd methu casglu ynghyd pob lliw a llun o weledigaeth am natur yr Iran newydd heb y siâp. Awn ni mlaen nawr i'r intifada, yr intifada cyntaf 1987 i 1992. Ym mis Rhagfyr 1987, cododd ymhlith y Palestiniaid llif o wrthwynebiad i berchnogaeth Israel o'r llain orllewinol Gaza a dwyrain Jerusalem. Yn raddol, ymffurfiodd yr gwrthwynebiad hwn yn ymgyrch, yr intifada. Yn llythrennol, golyga'r gair intifada ymysgwyd, yn yr ystyr o berson neu cymuned yn ymryddhau o afel gormes neu bwysau llethol orthrwm. Man cychwyn yr intifada oedd gwersyll ffoaduriaid yn Gaza, ond bian yr ymledodd y cynnwrf. Chwyddodd a dyfnhawodd yr ymgyrch ac o'r dechrau'n deg, ymgyrch di-drais ydoedd. Ymgyrch hawdd cyfrannu iddi a chyfranogi ohoni. Am 19 mis aeth yr ymgyrch o nerth i nerth, ond torodd y don ar graig rhaniadau diwylliannol ymhlith y Palestiniad a chollodd yr ymgyrch i hegni gan iddi ymrannu yn ddwy, didreisedd a thrais. Ni all y naill weithio os rhoddir cyfle i'r llall. Ac o'r herwydd, bu'r intifada yn fethiant. Mae rhai yn mynnu mai ymgyrch arfog bu'r intifada o'i chychwyn. Mae'r ddadl honno'n anwybyddu y ffaith bod, sylwch, 97% o'r protestiadau a gofnodir gan yr IDF, yr Israeli Defence Force, yn ystod 19 mis cyntaf agoriadol yr intifada,
yn ddidrais, 97%. Heb amheuaeth, defnyddiwyd trais, yn arbennig felly ar ôl dechrau'r 1990au. Ond i'r ddelwedd o ddynion a bechgyn ifanc yn taflu cerrig a bomiau petrol ac filwyr yr IDF gyrraedd 4 ban y byd, delwedd cwbl, ac os ga i ddeud, bwriadol gam arweiniol oedd honno. Pe bai'r ddelwedd honno yn cyfleu'r gwirionedd am yr intifada, fyse Llywodraeth Israel wedi gwybod yn iawn sut oedd ymateb i'r intifada, sef ymateb i drais a thrais. Methodd y Llywodraeth Yitzhak Shamir ymateb yn effeithiol i ddidreisedd y Palestiniad. Ac yn y methiant hwnnw, fe ddaeth yn amlwg na allai'r Llywodraeth reoli y Palestiniad, na'i delwedd gyhoeddus rhyngwladol, gan mai amhosibl i'w cyfiawnhau saethu gwragedd a phlant, nid yw Llywodraeth cyfredol Israel yn ymboeni am bethau felly. Collodd Shamir yr etholiad oherwydd iddo fethu lan, ffeindio ffordd o ymateb i ddidreisedd yr intifada. Erbyn Gwanwyn 1988, roedd celloedd o wrthdystiad wedi ffurfio ym mhob dinas, pob tre, pentre a gwersyll Palesteinaidd. Ymateb Llywodraeth Israel oedd gwahardd aelodaeth o'r celloedd. O ddychwelyd i'r ddelwedd o daflu pêl yn erbyn wal, yr unig ganlyniad i hynny yw bod y bêl yn dod nôl, yn gyflym ac yn galed. A dyma enghraifft arall o hynny. Weitha, neu os ga i awgrymu, yn union oherwydd polisi Llywodraeth Israel dyfnhawyd y pêl y celloedd hyn. Ehangwyd i haelodaeth ac amlhawyd i rhif. Gan mai ymgyrch di-drais ydoedd, roedd y cyfleoedd i fod ar rhan yn yr ymgyrch yn aneirydd. Graffiti, cynhyrchu baneri Palesteinaidd, cadw gerddi a thyfu llysiau ynddynt rhag gorfod dibynnu ar cnydau a dyfwyd yn Israel, angydffurfio a reolau'r cyrffiw, agor a chadw ysgolion ar agor, cynnal dosbarthiadau nos, llosgi cardiau adnabod, boicotio cynnyrch Israelaidd, ymwrthod a thalu trethu. Yma eto, gwelir nad oedd na mir, na ffin i'r gyfranogaeth. Roedd ymlyniad yr United National Leadership of the Uprising, UNLU, i ddidreisedd yn agor o drws i bawb ymuno ar ymgyrch, tra fod dulliau arfog yn cael drysau'r heini yn glep. Ar ddechrau'r intifada, mynnau yr UNLU a Hamas na ddylid ymateb i drais a thrais. Yn raddol, serch y pwyslais cychwynnol hwn ar ddidreisedd, cydiodd y pêl yr ymgyrchu arfog. Trodd y didreisedd yn daflu cerrig, a'r taflu cerrig maes o law yn daflu bomiau petrol. Nawr dwi'n derbyn. Nad oedd taflu cerrig a taflu bomiau petrol yn ddim i gymharu a gynnau a thanciau yr IDF, ond nid dyna'r pwynt. Mae delwedd ryngwladol yn allweddol bwysig, ac roedd delwedd bositif ryngwladol yn bwysig iawn iawn i Israel yr adeg honno. Wrth lacio i gafel ar ddidreisedd, collodd y Palestiniaid the media game. Newidiodd ymateb Israel i'r intifada wrth i'r intifada newid cyfeiriad. Nid didreisedd yw taflu cerrig a bomiau petrol a phlannu bomiau mewn mannau gyhoeddus. Gyda defnydd medrus o'r ddelwedd o Balestiniaid yn taflu cerrig a bomiau petrol, fe lwyddodd Llywodraeth Chaim Herzog Israel i ddwyn yr intifada o dan reolaeth.
Hw ddefnyddiodd y ddelwedd o Balestiniaid yn taflu cerrig a bomiau petrol i dynnu'r intifada o dan reolaeth ac fe drodd y llanw yn drai. Gwraidd methiant yr intifada oedd y methiant i ddal gafel ar ddidreisedd. Nid Israel enillodd wir. Y Palestiniaid gollodd yr intifada. Llwyddwyd i ennill wy, ond collwyd yr iar. Pryn y gellid, pryn y dylid wir, symud ymlaen, heb sôn am y sefyllfa gyfredol. Gweithygodd y gwrthdaro rhwng Israel a Gaza yn ddramatig ar Hydref y 7 2023. Pan lansiwyd ymosodiad o Gaza gan Hamas. Lladdwyd tua 1200 o bobl yn Israel a chymerwyd 251 o bobl yn Wistlon. Ymatebodd Israel gyda gymosodiadau milwrol sylweddol iawn. Lladdwyd degau o filoedd o bobl, gorfodwyd adleoli eang a chreuwyd argyfwng dyngarol difrifol ei faint. Mae'r ymladd yn parhau yn barhaus, ac erbyn hyn mae dros 90% o boblogaeth Gaza wedi ei dadleoli, gyda ffrinder dychrynllir o fwyd, lloches a meddyginiaeth. Mae o leia 67,000 o Balestiniaid wedi ei lladd, gan gynnwys canran uchel o fenywod a phlant. Onid yw ysgrifennydd cyffredinol y Cenhedloedd Unedig, Antonio Guterres, yn iawn i ddatgan fel hyn. The nightmare in Gaza is more than a humanitarian crisis. It is a crisis of humanity. Sut mae'r bobl hyn yn goroesi? Sut mae'r Palestiniaid yn goroesi? Pam na all Israel dorri'r bobl hyn? Mae'r IDF, the Israel Defence Force, yn rymusach na phob ymateb arfog yn ei herbyn. Ond ni fi ac ni all holl rym yr IDF lwyddo i dorri'r Palestiniaid yn derfynol mai dyna i bob ymddangosiad o leia yw bwriad llywodraeth glymblaid Benjamin Netanyahu. Sut mae pobl Gaza yn goroesi? Wel, nid trwy ymgyrchoedd arfog, bod ymgyrchu milwrol yn ffaith. Ydy'r bobl yn goroesi felly dim ond oherwydd cymorth dyngarol a gwleidyddol? Na. A mae angen bod yn wirioneddol ofalus rhag awgrymu mae oherwydd rhoddion elusennol, cymorth dyngarol a chymorth rhyngwladol mor bwysig yw'r pethau hyn, fod pobl Gaza yn goroesi. Mae'r bobl hyn yn goroesi yn a thrwy gwerthoedd diwylliannol cynhenid Palesteinaidd. Mae'r Palestiniaid yn goroesi oherwydd Palestiniaid ydyd. Ac mae Mahmoud Solomon mewn gwaith ymchwil a gyhoeddwyd yn 2023, felly cyn y rhyfel a'r rhyfela cyfredol, gan the International Centre on Non-Violent Conflict yn Washington, ac enw'r darn ydy Mobilization in Palestinian Non-Violent Campaigns. Mae Mahmoud Solomon yn dadle, mae 3 pheth sydd yn esbonio parhad sylwch ei bobl, sef ona, madwd a swmwd. Swmwd, madwd ac ona. Hen arfer wledig yw ona, arfer sydd yn gyfarwydd i ni, yn arbennig felly os magwyd ni mewn ardaloedd cefn gwlad neu os i ni'n byw mewn ardaloedd cefn gwlad. Sef cymdogion yn cynnig cymorth i'w gilydd i adeiladu tai a chyneuafu cnydau. Weitha ymosodiadau cyson yr IDF, mae'r undod cydfeddiannol
a'r parodrwydd creiddiol orfodol bron iawn, i estyn cymorth nid yn unig i deulu agos, ond hefyd i bob cymydog, pob cymuned leol, a hefyd i'r estron yn realiti dofn grymus cynhaliol. Creu'r rhwydwaith o rwydweithiau sydd yn alluog i wrthsefyll trais a'r bygythiad o drais. Mae Solomon yn dyfynnu un actifydd lleol. I went with my sons and grandsons to help our neighbor rebuild his home, which was demolished by the army. It would have been shameful if we did not help them. Mae'r ail beth wedyn Madwd yn codi o'r cyntaf. Mae Madwd yn draddodiad lle mae aelodau'r gymuned i gyd yn rwymedig i gyfrannu cefnogaeth ariannol tuag at gynnal a diogelu gwasanaethau cyhoeddus fel lloches, addysg, gofal meddygol, hylendid a bwyd. O dan amgylchiadau i ti a fi pryn yn gedru dychmygu. O dan amgylchiadau dychryn o anodd. Mae'n siŵr gen i tawer temtasiwn parod yw gofalu am fi. Fi'n gofalu am fi a'r cylch bychan bach sydd o'n gwmpas i'n troi. Mae Madwd yn herio hynna'n llwyr ac yn deud o dan amgylchiadau dychryn o anodd, mae rhaid i fi ofalu nid just am ym mhobol i, ond am bobl eraill hefyd. Ac yn sgil hynny, cynhelu'r cymunedau a'r ymdeimlad o berthyn o dan y gorthrwm gweitha posib. Yn ola wedyn swmwd, a throniaeth ymarferol yw swmwd, neu diysgogrwydd. Y diysgogrwydd hwn sydd yn allweddol i ac yn hir hoedledd gwrthawiad y Palestiniad, yn erbyn bwriad hil laddol llywodraeth cyfredol Israel. Mae swmwd yn ffurf o wrthsafiad beunyddiol, sy'n cynnal a chadw weitha popeth, ysbryd herfeiddiol, meddeiad y Saesneg, defiance, we shall not be moved. Mae swmwd yn galluogi llawer o bobl i herio bygythiad Israel yn unigol, neu mewn grwpiau bychan, sydd gyda'i gilydd yn cynhyrchu grym gwrthawiad a all ddod â newid hyd yn oed yn y cyd-destynau mwyaf gormesol neu yn wyneb rhwystrau sydd yn ymddangos yn orchfygol. Mae Solomon yn dyfynnu un hynafgwr arweinydd cymuned pentre ymryniau de Hebron sydd reit yn ei chanol hi, heno nawr. Enw'r pentre ydy Al-Mufakara. We are 8 big families in this village. We have been here for a long time. Our ancestors lived here, and we succeeded them. We stayed here. We suffered here. We experienced hardship here because of the occupation. The occupation expelled us. They threw away our belongings. They dispersed us. But we survived, and we turned out to be stronger than they had imagined. We sued them and did not wither until we reached the Israeli Supreme Court. We won the support of international and Israeli activists. But even after we were able to return to our village, the occupation continued oppressing us. They failed to expel us the first time. They failed to expel us the first time, so they kept trying again. They poisoned our cattle, they poisoned our wells, they uprooted our olive trees so that we would lose hope and leave the village. But we stayed. Despite the loss of the cattle and the suffering of the children, we stayed. We did not leave. We were born here, and we have to stay here, and we will stay. Nawr, mae'r gwirionedd micro ym mhentre Al-Mufakara yn amlygu'r gwirionedd macro yn Gaza a'i chyffiniau heno. We were born here, and we have to stay here,
We will stay. Cyn symud ymlaen, dwi eisiau cadarnhau 3 pheth. Cyfranogaeth, colofnau grym ac effeithiolrwydd. Cyfranogaeth dwi'n awgrymu fod didreisedd yn gweithio, gan mai agored ydyw i bawb tra bod ymgyrchoedd arfog yn gyfyngedig i gwmni dethol. Colofnau grym, mae didreisedd yn gweithio gan ei fod yn erydu a dymchwel colofnau grym. Effeithiolrwydd, nid yw didreisedd bob amser yn gweithio. Wyddom hefyd i sicrwydd fod ymgyrchoedd arfog a'r brydiau yn gweithio. Awgryma synwyr cyffredin a dengys ystadegau bod ymgyrchoedd arfog yn dueddol i esgor ar ymgyrchoedd arfog. Gwelwyd hyn yn Sri Lanka, Cambodia a Colombia. Y 2 gwlad yn enghreifftiau o'r dioddefaint cynyddol anorfod a ddaw yn sgil y naill ymgyrch arfog ar ôl y llall, ar ôl y llall, ar ôl y llall. Pur anamal y gwelir datblygu cyfundrefn ddemocrataidd yn sgil llwyddiant yr ymgyrch arfog i ddymchwel cyfundrefn ormesol. Dychwelwn at ein man cychwyn geiriau Malcolm X, non-violence is fine as long as it works. Wel, mae didreisedd yn gweithio. Yn wleidyddol, yn gryfyddol, yn ddiwylliannol a chymdeithasol, mae didreisedd yn gweithio. Nid rhagamadrodd i drais anorfod yw didreisedd. Nid ymgais ofer o'r dechrau at gymod sydd yn rhaid i weithredu mwyn cadw'r addfwyn, a'r wan, a'r ffôl yn ddedwydd ac yn bwysicach na hynny yn dawel. Nid oes yn rhaid wrth drais i ddatrys anghydfod cenedlaethol a rhyng-genedlaethol. Addatu nawr i gau pen y mwdwl trwy osod y cyfan oll mewn ffrâm feiblaidd. A hynny gan mai o Dduw a Thad ein Cargwydd Iesu Grist, y tardd yr argyhoeddiad, mae trech didreisedd na'r rhyfela yn fyd. O'r gorffennol pell, cawn ddarlun deniadol iawn o fyd llawn heddwch a chymod. Dyma hyfryd eiriau Eseia. Barna ef rhwng cenhedloedd a thorri'r ddadl i bobloedd lawer. Curant eu cleddyfau yn geibiau a'i gwaywffyn yn grymanau, ni chyfyd cenedl gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. Geiriau cyfarwydd. Ceir geiriau tebyg iawn yn y 4edd bennod o broffwydoliaeth Meica. Dyma'r weledigaeth sydd wrth wraidd neges y naill broffwyd a'r llall. Gweledigaeth llawn apel i bobl Jerusalem yng nghyfnod Eseia, pobl wedi llwyr syrffedu ar wastraff a thor calon rhyfel. Llai cyfarwydd o lawer yw'r geiriau o eiddo proffwyd, Joel. Gwel byd o heddwch a chyfiawnder mae Eseia a Meica. Rhywbeth cwbl wahanol sydd gan Joel. Gyhoeddwch, medda Joel, gyhoeddwch hyn ymysg y genhedloedd. Ymgysegrwch i ryfel. Galwch y cryfion ynghyd, doed y milwyr ynghyd. Curwch eich ceibiau yn gleddyfau, a'ch crymanau yn waywffyn. Dyweded y gwan, rwy'n ryfelwr. A'i gwenyn sinigaidd mae Joel tybed, uwch ben geiriau Eseia a Meica. Gan awgrymu na feiddiau'r ddau fod mor hyderus i nodyn ac mor sicr i delfryd pe bai nhw'n byw yn y byd go iawn. A'i awgrymu mae Joel tybed ein bod ni'n byw mewn byd caled, a bod yn rhaid felly ymateb i drais a thrais. Onid breuddwyd y gwan yw didreisedd. Yn y byd real, caled, trechaf treisied, gwanaf gweidhed. Wrth gynnig y weledigaeth hon i'w bobl, mae Eseia a Meica yr un modd
yn galw ar y bobl i dderbyn ffordd newydd o fyw. Dei ar y ddel costiad y gist. Mae'r dyfyniad o'r ail benod o Eseia yn gorffen gyda'r geiriau dewch. Dewch, rhodiwn yng ngoleuni'r arglwydd. Felly nid cynnig dihangfa rhag holl letwystod reality ma Eseia, ond herio'r bobl i newid cyfeiriad. A byw bywyd o hyn ymlaen go iawn yn athrwy'r weledigaeth hon, curant i cleddyfau yn geibiau a'i gweithio ffyn yn grymanau, ni chyfyd cenedl, gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgan tryfel mwyach. Perthyn i'r weledigaeth hon, meddai Eseia, y gallu i wedd newid y byd trwy gyfrwng ffordd newydd o fyw, sydd yn ddathlu ar y ffydd, yn wledd o gariad ac yn fwrlwm o obaith. Fe ddaw hyn os, a dim ond os, bydd pobl ddiw yn barod i dalu'r pris amdani. I dalu'r pris sydd yn rhaid talu os ydym am weld cymdogaeth, gwlad a byd lle berchu'r cyfiawnder a gwely'r brawdgarwch yn ei flodau. Dewch, os caf newid ychydig ar eiriau'r proffwyd, dewch rhodiwn yng goleuni'r byd. Eris gweledigaeth Eseia am ein hymateb ni. Eris dywysog tangnefedd am ein hymroddiad ni. Ein hymrwymiad ninne i dalu pris gwireddu'r weledigaeth ni ddysgad rhyfel mwyach. Ar y dar papur sydd yn llaw cerflun Henry Richard yn Tregaron, mae'r gair Saesneg peace wedi ei ysgrifennu. Apelia Eseia arnom i drosglwyddo'r gair hwnnw o'r papur i'r galon, o'r cerflun oer i gnawd byw. Ac mae hynna yn beth costus. Ond beth am Joel? Beth am yr alwad honno i faes y gad? Cyhoeddwch hyn ymysg y genhedloedd. Ymgysegrwch i ryfel. Galwch y cryfion ynghyd, doed y milwyr ynghyd i ymosod. Curwch eich ceibiau yn gleddyfau a'ch crymanau yn weithio ffyn. Fysa ni'n falch cystal cydnabod i gael clywed ein gwleidyddion amlyca adre ag oddi cartre yn dyfynnu'r geiriau hyn heddi. Yn falch pam? Oherwydd nid dadle dros rhyfel ma Joel, ond cyhoeddi rybydd. Rhybydd sydd angen i chyhoeddi, a'i chyhoeddi eto fydd heno nawr. Os meddai Joel wrth i bobl, os meddai Joel wrthym ni, ein cyfnod am byd, os ych chi'n benderfynol o guro eich ceibiau yn gleddyfau a'ch crymanau yn weithio ffyn, cofiwch, da chi, cofiwch, y bydd pris i'w thalu am hynny o benderfyniad. Cofiwch gofio y bydd yn rhaid i chi, eich plant a phlant eich plant, fedi cynheuaf chwerw a chaled o ganlyniadau erchyll a goblygiadau enbyd. Mae Joel wedi deall boddi mewn trais am nawn wrth ddewis troi oddi wrth Didreisedd. Mae trwm gysgod y tywyllwch hwnnw yn amlwg yn ein byd ni heno nawr. Dau broffwyd, Eseia a Joel, yn naill a llall yn gosod greu bron ddewis, ac mae'r dewis yn ddewis tyngedfennol. Torri ein cleddyfau yn geibiau, neu guro ein ceibiau yn gleddyfau. Yn naill ffordd neu llall, bydd rhaid talu'r pris, a talu'r pris yn llawn. Dyma ddychwelyd am y tro ola at ein man cychwyn, geiriau Malcolm X. Non-violence is fine, as long as it works. Credaf fod Didreisedd yn gweithio. Nid gwag Didreisedd fel ysgerbwd o ddyn
a welais yn lyforddi'r ysgol Sawerdydd, ond i'r gwrthwyneb hollol, sef rhywbeth cyhyrog, dynamig, byw ydyw. Erys Didreisedd am ein hymddiriedeth nynne, ein menter nynne, ein parodrwydd nynne i dorchu llewis. A dyfynu un o emynwyr mawr Fro Morgannwg, pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod mas, mor felys, mor helaeth, mor llawn y fendith a ddaw, un plant, i blant ein plant, i'r ddeiar gyfan, yn sgil ein parodrwydd nynne heddi, i ymddiried go iawn yn hen warineb oesol gyfoes Didreisedd. Ond, pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod mas, faint y trychineb a ddaw. Un plant ac i blant ein plant, ac i'r gread gyfan gron. Yn sgil ein dewis i beidio. Fe ddaw iddynt uffern na welodd Dante namyn cysgod o'i ffyrnigrwydd hun. John Baez sydd ar gair ola. Non-violence, meddai hi, is a flop. The only bigger flop is violence. Trech Didreisedd na phob rhyfela unfyd. Diolch am eich cwmni a diolch am eich amser heno yma.